For today's video mga kaidol, mo ni among bukid diri mga kaidol no. Nindot kitang aon mga kaidol. Mga kaidol oh. Mo ni among bukid diri mga kaidol. Oh. Among bukid diri mga kaidol oh. Nindot kitang aon mga kaidol. Padong ko ni sa Nay Santos ito sa Buntod mga kaidol no. Nindot kitang aon niya dito mga kaidol. Tanan bukid mga kaidol, makita nito mga kaidol. Hapit na maabot mga kaidol. Padong na dito sa Divine Mercy no, sa ibabaw sa Buntod. Awa ang kabukiran mga kaidol no. Diri napita mga kaidol, na diha ang Divine Mercy mga kaidol.